Asamarieta ongoro kwa Walter Misire igong bwate ganga yoko ligie kirugo kio buchumbe bwa West Mugirango. Chipara njari utune serikali na kuru independence bono liye serikali yaro chipara chinyinge, lakini otoli no gukumia no gwichano konge buna ya mira za county ndonyo letipara no nyene yemo abara ibaito gotwatebeti guna mbale ngase meseria kie kiuna into bono tutaete ko yendera se meseria bini tochikoleta abantu baito chipara issue yende ya mangana ye chai ntwaletere twe bonus yo bosoku atoichanirie paka koenda tukaborie serikali na chibese chikale koena no state house baminto na chia bonus yaito komenta nabwo njebuna Walter Misire na chiete ko tini ninganyete KTDA banga machibu under the yendo kitogoro kana Access to Public Information Act na chiete ngababoli bange books of accounts kongorogia secha yeto ya onetwe elinde ntwale na injeli chibu lyogote yomuremina echa yaito nichibe serenga ya onetwe tomanyanire ngabatumiete bakabagatigali echichinde Mheshimiwa dio yaya abale miboka mbamanyete ne bonus yo kana bego totebia onyo ga guturwanira onyo tari guturwanira iko bono bonus eliarie twonyo kuna guturwanira abo bono ntutaitero oli turwane segie ngao. Mheshimiwa Walter tumanyingi gore yigikare kubwata na bananchi tukoria lero litukoria lero litukoria bene bananchi baito babere bakona gukura lioka igona achire toje gotinyania mariga na kobatebi na abana ba mintolemereria 2027 teliare ukombozi itaanza mwezi wa 8 2027 na lingo chikoba umuchumba obo ilinde ngende nchokora imiremeria batakete koleke West Mugirango ndobwati para bangena baitomba bwati mache chibari salichonsi chibwate mechande menge no muchumbo ito tara kora mangana ali twa mutumita chikokora nje bono ndaite gocha buno moigweri njikokora biria abana inchi bana bago ntoma njikokora igonta ketego sababa sae ba minto bwata chikura ekero kale tuwa kalendire ni ibo tuwa kalendire na matimo ne chinsara bono chikura na chia matimo ne chinsara jaito chibwata aso bonge echama igonta itego sababa bantu ba minto omwana ito korokuna na Dr. Fred Okengo Matiang'i nene ngona koboliare na intwe mori ito nero tokwenda nero geti nero togojikonia Elia Chokio Nduto na kabeire omorai kurwa ugichora ase ewodi ya karukirukera ase ritukoria lero twachirega iga unaba gichora kose bunaba keboye kwendosia barai baito 2027 oyo minto Walter Misire worokirie chimbwa chingiya na ndo temira gokonya abantu ba minto all round erebuno mosae twamwendo sirirero kamu 2027 achikobo murayo ito egento kende gya kabere intu na wa West Mugirango twasabire so much omurayo to bwate bono iga igado tetinga achete state house koligie ndagera aba minto morigererie chipara cha West Mugirango no na yamo chakorata kicharuze tugo igolende tutagete kijana geko genda gechikotorwanirira mazirai yaitu 2027 twamuire buno mu keboye particularly mu gichora koru mongolis sublocation twatabire ngoyo minto Walter Misire abo mu chumba West Mugirango na koru chache twatabire na intutonyoro obo MCA obwo nkorwanirira korubo gichora ngaki abantu bamito mo bateba wendosi omweshimiwa Walter Misire ase ngenchunga ase constituency ya West Mugirango twatwale challenges chinyinge na batubwa to moraira kintu tabwati chinga kichinyinge twabere to koyo moraya so bokonyu gakere ngencho chipara ntubwati abakungu twachandikire mache ntubwati to kana rocha tamira na macha machafu bono kurigitoro morai orenyora abanyina amanyanga abanyina batekeire banyora machange chipara chire chingiya abanyina mungna chikobanga kwandanye gitari konyora umwana parate yagweta tutagete umurai neke kala twachire twanyarira umurai ito Walter Misire ase igo
oburai obo nkomoa turi nandi twamwanchaire naende nkwenda turi komonia ground nande nkora turi emirimo ya kera eng'encho toteme buna tokonyara bakatorore ng'oika ansire ekero geke ase eng'encho ng'a nkorigitore omorai ine abang'ina amo nabagaka tore amo na vijana nkobwati tore omorai oito ogwata misiri koba omorai o West Mugirango constituency yatango nande Etane nkoro kwa Evans Nyamongo Obare Lydia Kurumongores Polling Station Ogichora Ward tukara nyasanga mbiamono ase ng'encho ase rituko rero twancheire twekire iga ase ng'encho yogocha gosiro yo minto okorokwa ng'a Walter Misire komo koboko buna ntwa basae ase ng'encho twarira mayari abere gagokora kurwa amatuka amageka twarorire ng'a nabwenerete ogotoimokeria omosigo oyo buna ntwa basae amo nabaibori baito eka tokorire West Mugirango yaito ntubuna basae asete yo toire getari nonye negeke nande eka tokorire West Mugirango yaito intubuna basae para ntubwati buna bone eka tokorire pare kurukurwe embonga yatira pake sukuru ore kurukunga Mongolis epare eyi tirigwete kanonye ase ng'encho yoborai oborobobe twang'aine twe tugaka chikura eka twagete chikura omonto akaenda akarara ekara chita akarara it is the time na ntuna abantu tubante ko chamo tokomorusi ororo eka twamorusi ororo nyasa tokonye tonyora omuraji omuyo yore Walter obugai boito bogendere West Mugirango itakore gento kieke West Mugirango itakore gento kieke bono igase rituko rya rero ntore no mogoka ase ng'encho twanyora omweshimi goito okorokwa ng'a Walter Misire ng'akia ba mitakoro kwa yes oyo minto twamoiroko amaboko nari twamosenya samurai omweshimiwa asogota chabona kogoroka isinyamana gokura mbamureta kore gento kieke nando ore no mwabo bwato kabaka kore gento kieke bono oyo minto omweshimiwa Walter twakubwatira okaboko inchuka otokonye West Mugirango moso mwakeboye tuirananire bobe sana kaina magoso gena sagoseni na notora mona bakomorio seseni wasa oburai oboya 2027 Leke sababu ya kogara tuko mwendos number 1 ekero moko moria ni kichana mudogo tora toma siaro kato konye nono mwana ko guri ko koya amorusiriko elia kabere ngorera tora mangana chipasali buna atie ka kwana kare chipasali bagato bwenda korete ruange twoichori twa abagirishi bajira motwe wate ukarugo sengera mate genda baka Nyamira otumeke transport finally tonyora epasali ei ibono iyo ndora koneka mwisho chiparapara cyo chuna chiarire ndoro kona gukwanira kiro monto naroje tarigento tugobisa ndeyamo niko twakira ali tukoria rero tugocha ko endos oyo minto Walter Misire kuno murai to yo gochikoba 2027 twatwarire tukoria rero niko twarire ira togoteba ng'a omurai to Walter Misire 2027 na tokondos mutwe otwakira igomna chiparos toenda kumura risiko egere abo murai tubune kichana omoke atokonye semichando tubwate West Mugirango chipara chipasali ntori koegwa ebintu twachandikira ebire binge ago tong'aine ebinto twanyora mbiri koba igobona twamuire ntotete gochora omonto omoke nere otachi gosaria abana baye ekera abana baye bakona gokina nere kwanyora amasese naroro mina